أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. قال المصنف رحمه الله تعالى: الفصل الخامس في البخل وحب المال. Pertama-tama pada kesempatan ini marilah kita kembali mengucapkan puji dan syukur kepada Allah Subhanahu wa taala atas begitu banyak nikmat-Nya kepada kita. Hingga saat ini kita kembali dibukakannya kesempatan, ditolongnya untuk melangkah, dibukakannya hati untuk datang kembali ke majelis kita yang mulia ini. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan pahala dan meridhai kita semua. Juga mudah-mudahan kita semua diistiqamahkan di dalam jalan yang kebaikan ini. Salawat dan salam marilah juga kita aturkan keharibaan junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta keluarga beliau, keturunan beliau, sahabat beliau, pengikut beliau hingga yaumil qiyamah. Pada malam hari ini kita membahas pasal yang kelima tentang maksiat batin, maksiat yang ada di dalam hati manusia. Yang ini adalah maksiat yang besar dan kadang ini tidak dirasakan oleh kita semua. Maksiat batin, namanya juga batin, tersembunyi, susah untuk mengenalnya itu. Nah, ini yang sudah yang nomor 5. Yang nomor 1 kemarin adalah yang berkenaan dengan syarahul ta'am. Syarahul ta'am, sangat gemar dalam urusan makan, sangat gemar dalam urusan berkonsumsi, tidak terkendali dalam urusan makan. Itu termasuk maksiat yang ada di dalam mental kita manusia. Yang kedua, syarahul kalam, berlebihan di dalam hal berbicara. Ini juga termasuk penyakit yang menyerang batin kita manusia. Yang ketiga kemarin adalah ghadab, pemarah, tidak mampu mengendalikan amarah, sehingga amarah itu menjadikan hal yang dimurkai oleh Allah Subhanahu wa taala, dan ini juga termasuk maksiat yang besar. Kemudian yang keempat kemarin adalah kedengkian atau yang dimaksud dengan hasad. Hasad atau dengki. Dan dengki ini adalah suatu penyakit yang juga besar yang menyerang batin manusia. Dan yang kelima sekarang, al-faslul khamis fil bukhli wa hubbil mal. Bermula pasal yang kelima pada menyatakan bakhil dan hubbil mal. Bakhil biasanya bergandeng melawan hubbul mal ini tadi. Adapun bakhil wa hubbil mal, yakni bakhil dan kasih akan harta, maka yaitu sifat yang dicela oleh syara. Bakhil itu bahasa kita pamalar, bahasa Matapura engken, bahasa Indonesia pelit, bahasa Mandar apa Pak Ustaz? What? Nah,
Pak Ustaz, alhamdulillah Pak Ustaz, tampul di kota Pak Ustaz. Sini orang Pulau 9, kan dia bukan nama ngaji ke sini. Di mata siri Allah. Sehat-sehat Pak Ustaz lah. Nah, kikir iya juga, tapi kikir ini bisa dua pengertiannya. Mun kikir nang saged manajami gara gaji. Kikir ibaratnya. Nah, kikir lawan pelit. Sama tak ingin pemalar dia bersebajar. Nah, kenapa jadi timbul pamalar? Karena inya katuju lawan nang dipalarakannya. Nah itu bahasa kita nang dipalarakannya itu inya cinta. Arti cinta itu kada hendak berpisah, kada hendak kapisah lawan nang dipalarakannya. Makanya bagandeng dua nang aran bakhil lawan hubnya itu. Biar tuh sayang lawan lagi, kalinya aku membagi bang. Kayak itu kawan lain. Nah cuma ada pengpelin nang boleh, ada pasalnya ada ini, ada nang kada boleh. Cuma dasarnya nang alam pelin ini dasar kada baik. Orang pamalar kada baik lalu Tuhan kada katuju. Makanya di dalam Quran itu ayat yang pertama Bismillahirrahmanirrahim. Allah itu Ar-Rahman, pemberian. Di situ sudah kelihatan, sudah. Fatihah kalau pertama di Quran itu Allah Ar-Rahman, pemberian. Nang aran pemberian itu ada pandang sih dia. Nang kafir beri ijwa. Ya Allah. Fir'aun diberi kalau banyak lagi Fir'aun tuh. Ya Allah, Fir'aun. Fir'aun kada gampang, banyak benar. Hartanya banyak, kekuasaannya luas, pengaruhnya luas. Apalagi prajuritnya banyak, rakyatnya banyak, ekonomi duitnya banyak. Allah, bininya kada kebicaraan. Nama-nama nunjuknya mau kada mau orang pasti nunjuk. Biar bini orang menyandak. Fir'aun siapa saking hebatnya Fir'aun itu diberi Tuhan. Iya kada bersyukur aja lagi. Jadi jangan anak banyak-banyak yang kada bersyukur. Jadi Fir'aun mungkin. Kayak itu kita. Ini hendak tambah terus. Nah ada aja. Jadi apa? Maka semalam itu kan, nah bila kita diberisi harusnya dipikirkan sambil apakah nangku punya ini membawa aku parah lawan Tuhan. Gak kada. Punya kada ini aja dulu dipikirkan supaya nang ada wadah kita saat ini menjadi wasilah, menjadi sarana untuk kita mendekatkan diri kepada Allah. Amunnya kada itu jadi nama penyebab kita menjadi mendapatkan siksanya Allah. Ini dua aja. Nang ada wadah kita nih. Boleh jadi itu membuat Tuhan katuju, bisa juga maulah Tuhan kada katuju. Jadi kayaknya gimana menambah tuh dulu. Apalagi nambah bini dia nah ada nih dulu kayak apa menambah kita para lawan Tuhan. Gak kada mau kada urusin itu aja dulu, urusin ada itu aja dulu. Ini kada laki bangun kasihan kada hira-hira nak membangun akan malah malu kopi bertambah kena aja dulu bangun abahnya aja ini karena kada jadi hasil ini jamine. Bapak begini lo nang itu benak satu malihi dua sekalinya mereka itu guru aja dikacak di gulu itu sudah kadang-kadang kayak itu. Maksudnya coba kita bagaimana berjuang supaya nang ini lah menjadi sarana bagi kita untuk mendekatkan diri kepada Allah. Kayak itu kisahnya, bukan nang dibuang, dibunuh, ditinggal makan, diculuk banyak ada.
atau dipisahkan ya jo kena dulu nak memisah diusahakan dulu amun sudah kada kau diusahakan lagi nah terserah lagi ke itu. Jadi nangaran bakhil ini dicela oleh hukum syarak tadi. Kita lanjutkan. Yaitulah sebesar-besar yang membawa kebinasaan di dalam akhirat. Jadi pamalar ini menyebabkan kita tuh binasa di negeri akhirat. Jangankan di negeri akhirat, hendak mati aja mengalihi. Bujur inya roh kita nih dijadikan oleh Allah rindu kepada Allah. Roh itu akan menjadi ringan kembali kepada Allah ketika dia betul-betul bisa konsentrasi hanya kepada Allah. Pusat perhatiannya hanya kepada Allah. Bilanya masih bercabang lagi perhatian yang ruh itu tabiatnya sekali lagi hanya untuk Allah. Ruh itu wa nafaha fihi mir ruhihi ya Allah, dan kami tiupkan kepadanya roh kami. Berarti roh itu betul-betul ampun Allah. Jadi jangan coba-coba mengotori ruh ini dengan cinta yang lain daripada Allah Subhanahu wa ta'ala, karena akan berat matinya. Makanya orang bahari itu ada istilah nak mati itu talak dunia dulu aja. Talak dunia aja. Talak dunia ada. Kalau talak dunia ibu-ibu nang tuha-tuha tuh tahu sangko mentalak dunia nih supaya memudahkan mati. Ini mun kadap yang memangalihnya mati. Ya julun tadi seperti akar pohon. Akar itu bila banyak serabutnya mengalihnya menyangkut. Gumili itu aja mun banyak benda bukahnya. Ya Allah, bilang tak cabut kuat parot rasanya. Anu mencabut pakaian itu nang di luar masuk ada bangku situ. Siapa pasantren yang di luar kan? Masuk. Luar. Tapi bila akar pohon itu sedikit aja nyaman pada mencabutnya, apalagi sebuting aja cus jinya cus dia dalam mengunjam akar tunjang yang itu batas saja. Tapi biar kada pakai akar tunjang tapi akarnya serabut banyak bin alih banyak serabutnya nangka itu tadi ngalih banar itu bisa mati. Itu sakitnya luar biasa, luar biasa. Nabi nang paling ringan bagi orang nang beriman, nang paling ringan. Nang iman nang anu jual lah kira-kira beriman cuma iman nang ya iman bercampur imin juga kira-kira itu je Nabi kena nang kaya apa ya bahasa kita tuh salah masukkan kalau mun hendak berat pada itu berarti lagi ayo ulah-ulah di dunia ini tasarah aja. Cuma kabar ini sudah dipadahkan oleh Nabi
mun kawa kita memilih mati itu ya yang nyaman lah, nang nyaman melihat peletnya gitu kan. Nah kayak kita hendak menembak apa deh, anak mau unjun apa deh, unjun haruan dia ya asik lo unjunan nah kali ingat lagi dah sama kita naik ke paha kemana-mana, inya kasihkan lawan nang diunjuni tadi nah jijer wujudnya. Itu nah bukan kada sakit, kada dirasakan sakit tuh nah itu maksudnya itu nah dicari kayak apa supaya itu kada ada. Iya tadi tinggalkan dunia itu di dalam hatimu, miliki cuma jangan dicintai. Cintai apabila inya membawa cintai ya berarti mencintai karena Allah juga itu mencintai karena membawa kita kepada Allah, berarti mencintainya karena Allah. Itu amun kada nah mun kawa tinggalkan amun kawa kayak mun kada kayak apa caranya supaya ini membawa kita kepada Allah. Sepeda motor diberi Allah Ta'ala, baju hujan diberi Allah Ta'ala. Ini sama ini nangaran ingin benda dunia mana ada tarus manarus ada bagus kada ada itu kada ada rumus nang tarus manarus itu benda dunia itu kakal abadi kada ada sama sekali. Ayo mana nang kakal kupiah disayang-sayang rumbis di akhirnya disayang buat dan melamari tas larang benar menukar di Singapura kulit tetapi aku memakai kendak di atas lamari sekali dibuka rapai anunya tuh nah bakulat rapai nah jangan kita pakai lagi asik orang pakai terus ini rusak nanti nggak ada duitnya yang kada berenang itu yang dipajang aja pun orang kada itu jangan banyak bisi kada tempat pakaiannya. Awak saurangan sepeda motor 3 bisi saurangan tek 3 sepeda motor sapi itu motor nang gede itu sebutin sepeda motor setengah gede NMAX sebutin nang apa di Kota Baru manukar nang kayak mobil naranda berenang 2 jari aja pada aspal kawa dibawa ke mana di Kota Baru 2 jari aja pada aspal tingginya agen bagak lah harapan paling ke pasar lengkap dah maka pasar jalannya ini kan pasar apa kada waras sampai ini kalau tahu aduh harap motor Halibi kemana aja sampai aduh pokoknya harta dunia ini dilacak dipakai gunakan diperbudak dijajak digunakan untuk mendekatkan diri kepada Allah. Itu rumusnya, bukan untuk disayang-sayang. Alahan pada bini menyayangi benda itu karena firman Allah Ta'ala وَلَا يَحْسَبَنَّ الَّذِينَ يَبْخَلُونَ بِمَا آتَاهُمُ اللَّهُ مِنْ فَضْلِهِ هُوَ خَيْرٌ لَهُمْ بَلْ هُوَ شَرٌّ لَهُمْ بَلْ هُوَ شَرٌّ لَهُمْ سيطوقون ما بخلوا به يوم القيامة. Artinya, dan jangan engkau sangka akan orang
yang kikir dengan yang barang yang diberi Allah Ta'ala akan mereka itu daripada anugerahnya, yaitu kebajikan mereka itu, tetapi yaitu bagi mereka itu lagi akan dikekangkan akan yang dikekangkan mereka itu dengan dia di atas leher mereka itu pada hari kiamat. Jadi jar Allah jangan kira orang nang pamalar lawan sesuatu yang dipalarakannya tuh bagus. Itu kaina jatuhan menjadi belenggu di leher mereka nang dipalarakannya tuh. Jadi pak ikat gulung bubuhan yang itu tuh. Memang lah dikalungakan ulah. Nih nang dipalarakan nih bawa. Nih tanah 2 hektar nang kepalarakan nih bawa. Nah, nih sepeda motor nih kepalarakan nih. Pokoknya diikat orang digulung kereta seorang bawa. Ya Pak, rasai adalah manfaatnya. Amun nang kayak ini. Ikam kadang apa pisah bang jatuhan ayo Ikam lebih memilih ini daripada aku jatuhan. Ayo nah. Jadi napa? Itu maksudnya. Bisa juga bentuknya nang kayak itu kayaknya. Bisa juga pengertiannya adalah bahwa nang kita palarakan ini kina pacangan apa menjadi masalah di tengkuk kita masing-masing. Banyak kalau nambahi anak nambah masalah, nambahi bini tambah masalah. Apa? Tambah duit tambah masalah, tambah bisi kendaraan tambah masalah. Macam-macam masalahnya tuh, ulinya, bensinnya, pajaknya. Ada masalah lah itu. Digenakan di rumah. Berilah ulun sepeda motor, kena ulun bisa motor ini. Ayo beri Tuhan, ingkar janji, ngampun. Tapi Allah Ta'ala beri aja. Kayak apanya sampai di mana aja Tuhan? Di mana pandirnya tuh? Nah, jadi janganlah kayak itu. Nah, dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, iyyakum wal bukhla fa innahu ahlaka man kana qablakum. Artinya takut oleh kamu akan kikir itu, maka karena bahwasanya ia membinasakan akan orang yang dahulu daripada kamu. Betapa banyak orang nang kikir itu binasa. Contoh yang paling jelas arwah siapa yuk? Arwah Pakacil Karun. Nah itu paling jelas dah. Pakacil Karun bahari jagoan Nabi Musa. Karun ini keluarga Nabi Musa. Kalau pada sebut sepupu lah Nabi Musa tuh. Ayo pupu sepupu Nabi adalah mumpian sepupu siapa? Paman juga lah. Ini sepupu Nabi. Karun mengenanya ia binasa, masuk dalam Quran, didokumentasikan, terkenal sedunia, terkenal anak baiknya apa kasihan. Nah itu viral mulai dunia sampai akhirat, dari bumi sampai ke langit. Si Karun ini viral pada Lesti. Viral Allah Ta'ala tahu benar. Sampai dikisah sidin dalam Quran lah ya Pak.
Sajahat-jahatnya kita kan ada kisah dalam Quran ada dah. Mau jerah. Berarti dasar pokoknya hubungan yang di dalam Quran itu dasar nomor satunya, dasar nomor wahid. Tidak ada lagi orang kayaknya. Firaun tuh ada lagi orang harap padanya sampai iblis kalah dapatnya lagi salah kalah. Bingung iblis nih sampai dihilangi iblis si Firaun dia. Napa kabar iblis? Aku ini bingung jua aku nih. Harap tidak aku ikam misalnya kenapa aja ikam mengaku jadi Tuhan. Oh mahajar iblis aku sumumur dua ini aku ini nyata sudah masuk ke dalam neraka kedua ini aku mengaku jadi Tuhan. Ikam ini dasar banget pada aku ditulis Tuhan di dalam Quran saking viralnya perlu dipiralkan ini sampai Tuhan memviralkan supaya kita ini jadi contoh. Tuh di sana ada tuh ada desa apa-apanya daun karun haji si Ano kan banyak yang sugi-sugi. Jadi siapa pemalar nabuhan pian Pak Haji kada siapa pemalar kalun kan. Nah itu contohnya. Jadi apa hartanya nang itu? Itu contohnya aja dah. Jadi mun pian kada sugih juga kada usah pemalar lagi. Udah kada sugih pamalar pulang, aduh. Kada sugih sudah kada menyamani, pamalar pulang dua buting lah. Diri kada nyaman, Tuhan kada katuju. Kada tenang sugihnya sini kalau nyaman lah kada sugih itu. Kada nyaman lah lalu. Nah itu aja udah kada nyaman, itu aja kada nyaman sudah. Kada dikatujui Allah Ta'ala pulang kayak babar. Orang sakit itu sebutingnya aja. Jangan ditambah lagi sakit. Jangan kada terima duit itu kan kada nyaman. Jangan ditambahi lawan pamalar. Lawan Tuhan tahu, lawan diri seorang tahu. Ya sudah, lawan diri sudah kada nyaman, lawan Allah tuh namanya manakan kita. Jadi walaupun kita nih kada tapi berpunya juga, ya cobalah untuk lebih hati itu lebih dermawan kayak itu. Nah apalah yang kita bisa lakukan. Biar pada biasanya menghidangkan lawan orang banyak setabuk wajah, tapi itu sudah membuat kita ini diridai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kan ada dinaneka dengan harta aja bang, termasuk tenaga pikiran. Bila ada kesulitan kawan bantu, saka kawannya kayak apa dinto. Tunjuk aja kawan sudah dermawan tuh. Mana rumah tukang urut bu Sito, nah ini sudah dermawan. Ini kada tehlu. Oh mah tahu pada orang nggak tahu. Orang mencari tukang urut. Di mana tukang urut tinggal manunjuk. Ini kada hakun tahu. Saking pamalarnya liwar. Dia lah orang kayak itu. Oh banyak melakukan cari 2 karung dapat. Janganlah kayak itu. Kadang katuju Tuhan. Tujuh apaan? Tapi jangan terlalu juga. Ini nyata-nyata preman anak bunuh. Mana si Ano? Sito. Karena ini dasar penyakit kita boleh tahan. Di rumah aja bahel anak. Sesimpan-simpan haluan makanan. Anak dalam banyak dalam. Dudak habis. Luar. Ya apa itu? Kada aku bakal kalah lawan anak buah. Nang kakak ada aku bakal lawan anting nang anting. Apa itu? Dilatih hati itu nang kakak itu dilatih. Punya kada dilatih ada kawat ya dengan nyari Allah. Latihan mental, latihan jiwa diperlukan.
Demikian ulun sampaikan, mudah-mudahan ini menjadi manfaat bagi kita dan mudah-mudahan Allah menjadikan kita orang-orang nang dermawan tadi, hati kita menjadi orang nang lapang, dada kita menjadi orang nang menjadi nang luas, dada kita menjadi penyayang lawan makhluk-makhluk Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Hadanallahu ka juma'in wa bila taufiq wal hidayah wa minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nabi wa ala nabi wa bisri suratil Fatihah.